Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ рауагъды. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕджы хъӕппӕрис Хуссар Ирыстоны райдыдта фыццаг кадрон конкурс «Фидӕны командӕ». Йӕ рухс ном мысынӕн Гӕбӕраты Вадимӕн мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой горӕт Цхинвалы цы хӕдзары цард Уэсисыл. Районы службӕтӕ ма ластой хостӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарон управлени ӕппӕт районты дӕр сифтонг кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй. Абон уадзын райдыдтам Хуссар Ирыстоны фыццаг кадрон конкурс «Фидӕны командӕ», банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Мӕнӕн уый хуымӕтӕджы ног проект нӕу, уый у командӕ ӕрӕмбырд кӕныны фадат. Хайад райсынмӕ хонӕм ӕцӕг ивындзинӕдтӕ кӕй фӕнды бахӕссын, уыдонӕй алкӕйдӕр. Агурӕм специалисттӕ ӕмӕ ӕнӕхин разамонджытӕй цӕттӕ чи у Хуссар Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн кусынмӕ, уыдоны, банысан кодта Хъамболты Марат. Дорогие друзья, сегодня мы запускаем первый кадровый конкурс в Южной Осетии. Мы начинаем формировать новую команду профессионалов, которым предстоит работать на всех уровнях государственной власти. Нам нужны не просто исполнители, нам нужны люди, готовые брать на себя ответственность, принимать решения и добиваться результатов. Этот конкурс мы проводим вместе с нашим партнером платформой «Россия – страна возможностей». За основу мы берем опыт конкурса «Лидеры России», который доказал уже свою эффективность. За 8 лет его победители становились губернаторами, министрами, руководителями крупнейших российских и международных компаний. Теперь такая возможность появляется и у нас, в Южной Осетии. Мы приглашаем к участию всех, кому не безразлична судьба Осетии. В первую очередь жителей республики и выходцев из Осетии, живущих за ее пределами. Если у вас есть желание вложить свои знания и опыт в развитие родной земли, мы ждем вас. Честную и прозрачную систему отбора обеспечит наблюдательный совет конкурса, в который войдут известные в республике люди. Только вместе мы сможем построить современную, сильную и успешную Осетию. В единстве наша сила. На Юзе надо на тех. Желаю удачи каждому участнику. Фыццаг хатт йӕ куыст райдыдта кадрты конкурс «Фидӕны командӕ». Йӕ нысан у курдиатджын специалисттӕ ӕмӕ арӕхстджын разамонджыты ӕрбангом кӕнын, фехъусын кодта дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн куысты ӕмӕ социалон рӕзты министр Гаглойты Олег. Конкурс цӕудзӕн цалдӕр фӕлтӕрӕй. Уӕлахиздзӕуттӕн фадат уыдзӕн алывӕрсыг ахуырадон программӕйы хайад райсынӕн. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны историйы уагъд ӕрцыд кадрон конкурс «Фидӕны командӕ», зӕгъгӕ. Йӕ нысан у курдиатджын специалисттӕ ӕрбахонын ӕмӕ профессионалон резерв саразын. Куыст ӕмӕ социалон рӕзты министр Гаглойты Олег фехъусын кодта, конкурс ауадзыны инициативӕ кӕй рацыд республикӕйы разамынадӕй. Почему решили запустить программу сейчас? Как неоднократно подчеркивал Марат Аркадьевич, сегодня республика вступает на новый этап своего развития. Нужно строить успешное, сильное государство. Как правило, такое государство строят профессионалы, которые умеют стратегически мыслить, берут на себя ответственность, принимают сложные решения и несут ответственность за их реализацию. В нашей республике таковых много, много таковых также среди выходцев из нашей республики, которые в силу различных жизненных обстоятельств находятся сейчас за пределами страны. Гаглойты Олег банысан кодта конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕрмӕст дипломтӕ нӕ райсдзысты, фӕлӕ ма суыдзысты республикӕйы кадрон резервы бындур. Именно из данного резерва будет формироваться новая управленческая команда страны. Конкурсы хайадисыны бар ис стӕсазӕй фӕндзай фондз азмӕ ӕмӕ сын хъуамӕ уа куысты разамынады фӕлтӕрддзинад дыууӕ фылдӕр. Гаглойты Олег ма банысан кодта, конкурс кӕй нӕу иухаттон. Не менее важно также подчеркнуть, что данный конкурс – это не разовая акция. Буквально недавно Марат Аркадьевич подписал меморандум о сотрудничестве с руководителем президентской платформы «Россия. Страна возможностей» с Андреем Бетином. И дальше будет реализовываться уже ряд мероприятий. Более того, после подведения итогов первого конкурса мы, наверное, уже будем намечать дальнейшую работу, дальнейшие сроки. Регионалон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон платформа «Россия – страна возможностей» директор Василий Буков банысан кодта, конкурсӕн кӕй ис ӕмбӕлон эффект куыстхъом командӕ стымбыл кӕнынӕн. Конкурс «Лидеры России», он уникальный по своему охвату. Ничего подобного больше в мире нигде не существует. Ни по масштабам конкурса, ни по глубине оценки компетенций, ни по количеству назначений, которые по итогам происходят. 6 сезонов «Лидеров России» мы уже провели. По результатам этого проекта более 700 назначений в Российской Федерации на различные руководящие посты. Это губернаторы, мэры. Конкурсмӕ регистраци райдыдта фӕндзӕм августы ӕмӕ уыдзӕн дыууын фӕндзӕм августмӕ. Сегодня запустили телеграм-канал, сегодня запустили сайт Fiden Team, он называется. Все формы регистрации работают, они ведут на цифровую платформу «Россия – страна возможностей». Там все шаги понятны. Если вдруг у кого-то будут возникать трудности с прохождением регистрации, мы откроем отдельный пункт поддержки. Конкурс уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр хайӕ. Уӕлахизуӕвджытӕн фадат уыдзӕн хъӕздыг ахуырадон программӕйы хайад райсынӕн. Дальше предполагается для победителей, для тех, кто себя хорошо проявит и кого отберем, образование, такая интенсивная образовательная дополнительная программа по теме государственного управления, очная. И на выходе получим такую серьезную, готовую команду с готовыми кейсами, развития, которые они готовы будут внедрять уже в Южной Осетии. Конкурс уагъд цӕуы «Лидеры России» проекты фӕлтӕрддзинады бындурыл ӕмӕ ӕхсӕз сезонмӕ баххуыс кодта сӕдӕгай хайадисджытӕн къухдариуӕггӕнджыты бынӕттӕ бацахсын. Разрешите всех еще раз пригласить к участию в конкурсе. Это в том числе относится не только к тем, кто здесь находится, но и к тем, кто является зрителями, слушателями сегодняшней пресс-конференции. Абсолютно открытый конкурс. Всем разрешите, кто решится принять участие, пожелать удачи. И от себя добавлю просто, что поверьте, в случае, если вы первый отборочный этап пройдете, это тяжело, это довольно сложно, но если вы его пройдете, дальше начнется новая жизнь. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уагъд ӕрцыд республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Родионы пресс-конференци. Министр журналисттӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдта ӕдас горӕты аппаратон программон системӕйы тыххӕй. Ныридӕгӕн Цхинвалы кусы 170 видеокамерӕйӕ фылдӕр. Пресс-конференцийӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела репортаж. Ӕдас горӕты аппаратон программон системӕйы фӕрцы 2006 азы фыццаг ӕмбисы Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг кодтой фӕндагон змӕлды фӕткхӕлдтытӕ, кӕцыты фӕстиуӕгӕн ӕдӕппӕтӕй ивартӕ бахастой 3.25 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты фехъусын кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Родион. Если в начале 23, в первом полугодии 23 года при работе безопасного города было выявлено штрафов на сумму 176 тысяч рублей за первые полгода 23 года, то в 26 году за аналогичный период 26 года уже было выявлено штрафов на больше, чем 3,5 миллиона рублей. То есть безопасный город – это как живой организм, то есть он постоянно расширяется, он постоянно обновляется, обновляется его программное обеспечение, и его возможности становятся все больше и больше. Но несмотря на это, как говорится, совершенству нет предела, мы и дальше предполагаем увеличивать его возможности и расширять как бы потенциал вот этой системы. Гӕбӕраты Родионы ныхӕстӕм гӕсгӕ программӕ ӕххӕстӕй кусы, техникон фарстытӕ ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг цӕуынц. Системӕйы гӕнӕнтӕ та дарддӕр уӕрӕхдӕр кӕнынц. Ныридӕгӕн Цхинвалы кусы 170 камерӕйӕ фылдӕр. Безопасный город как бы обязует граждан быть более внимательными. С другой стороны, и действующие сотрудники дорожно-патрульной службы тоже оказывают свое воздействие. Но, к сожалению, пока работа в этом направлении оставляет желать лучшего, и мы будем предпринимать более активные действия, чтобы как бы стабилизировать безопасное движение на наших дорогах. Мидхъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ программӕ «Ӕдас горӕт» эффективондзинад фӕстаг цалдӕр азы дӕргъы зынгӕ фӕбӕрзонддӕр, бандӕвта шофыртыл. Кӕд ӕмӕ фыццаг этапыл ӕрвылмӕй дӕр фиксаци цыд 2000-ӕй фылдӕр фӕткхалды, уӕд сӕ нымӕц ныр бӕрӕг фӕкъаддӕр къуыри 2000 онг. Это связано в первую очередь с тем, что люди начали осознавать, что это как бы нарушение правопорядка, и начали соблюдать и скоростной режим, и другие правила дорожного движения. Пресс-конференцийы рӕстӕджы ма министр комментари радта Мидхъуыддӕгты министрады Краснодары университеты рауагъдоны мады сидты тыххӕй, кӕцы апарахат ис интернеты. Сылгоймаг хъусын кодта, йӕ фыртӕн ын кӕй нӕ радтой лейтенанты цин. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ алы кусӕгӕн дӕр фыццаградон хӕс у Конституци, милицийы фӕдыл закон ӕмӕ мидхъуыддӕгты ведомствӕйы службӕйы тыххӕй уагӕвӕрд. Ацы документтӕм гӕсгӕ алы кусӕгӕн дӕр, кӕцыйӕн ис ӕцӕг дисциплинарон санкци, нӕй бар иннӕ рангмӕ схизынӕн. Растдӕр уый тыххӕй нӕ фӕбӕрзонддӕр кодтой Мӕргъиты лӕппуйы, банысан кодта министр. Когда я приказ подписывал, мне доложили, что четверо сотрудников отсутствуют в приказе, я имею в виду приказ, что присвоить им звание лейтенанта. И мне доложили, что там нет четверых сотрудников в этом приказе, по той причине, что они на тот момент имели действующие взыскания, то есть выговора. И согласно нашему положению, эти сотрудники не могут быть не поощрены, не присвоено им очередное звание только в том случае, когда срок их взыскания истекает. По выговору это 1 год. То есть только через год эти сотрудники могут получить звание. Мне докладывали также их фамилии. Вот. Для меня это такие же сотрудники, как и все остальные. Там Маргиев, Габараев, Джиоев, какая разница? То есть я понял, что там четверых сотрудников нету, и они имеют взыскание, поэтому их в приказе нету. Как говорит вот мама этого Маргиева, никакого пристрастного отношения к ее сыну быть не может. Выговор у него действующий имеется с февраля. Хотя там они говорят, что он единственный, кому мы не присвоили, это абсолютная ложь. Их четверо. Это 3 выпускников Краснодарской академии и 1 выпускник Нижегородской академии. Если есть у сотрудника выговор, то он не может получить очередного звания. Это везде так, это я говорю, у нас прописано в положении. И переступать вот эти нормы никто не имеет права, тем более я. А сказать о том, что мы как-то, еще раз повторюсь, с пристрастием относимся к этому выпускнику, ни в коем случае. Закончится его срок взыскания, он получит свое звание и будет продолжать свою службу, если он изъявит желание. Уӕрӕсейы профилон университетты ахуыр фӕуыны фӕстӕ ӕрыгон профессионалтӕ рыздӕхынц сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Министрад сӕ сифтонг кӕны куысты бынӕттӕй. Все сотрудники, которые изъявляют желание остаться и работать в системе органов внутренних дел, мы по контракту, который подписываем с ними, обязаны их обеспечить работой. Но, к сожалению, не всегда бывает так, что как бы предлагаемые вакансии, если можно так сказать, нравятся нашим выпускникам. Да? Вы все прекрасно понимаете, что такие востребованные, допустим, должности, как сотрудники уголовного розыска, сотрудники по борьбе с экономическими преступлениями, обычно молодежь и выпускники, большинство хотят туда. А вот, допустим, поработать участковым уполномоченным или инспектором по делам несовершеннолетних. Вот с этим бывают проблемы. И зачастую бывает так, что выпускники сами отказываются, в общем, выходить на этой должности. Да. И поэтому бывает так, что некоторые из них остаются вне службы там, по несколько месяцев, по 2 месяца, по 3 месяца, пока не высвобождается должность, куда мы можем их назначить, зачислить и так далее. Ацы аз Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыры фӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхт 22 рауагъдоны. Се ппӕтӕн дӕр уыдзӕн куыст. Гӕбӕраты Родионы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз мидхъуыддӕгты министрады оптимизаци уагъд не рцӕудзӕн, фӕлӕ адарддӕр уыдзӕн иннӕ аз дӕр сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бадзырдты фӕлгӕтты. Пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны министр банысан кодта, алы кусӕгӕн дӕр сӕйраг нысан кӕй у фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕнын ӕмӕ стабилон рӕзт. Если мы исполняем свои обязанности в соответствии с законом, населению больше ничего и не надо. То есть в любом случае мы тогда развернемся лицом к населению. Еще раз повторяюсь, служа закону, служим народу. Ведомствӕйы разамонӕг алывӕрсыг дзуапп радта журналистты бирӕнымӕц фарстытӕн. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты нӕ адӕм мысынц 80 азы размӕ трагикон цаутӕ. 2008 азы 8 августы Гуырдзыстон ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ ӕгъатырӕй цагътой сабыр цӕрӕг адӕмы. Ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты гуырдзиаг лӕгмартӕн цы хъизӕмӕрттӕ бавзарын кодтой, уыдон. Нӕ радон ӕрмӕг 5 августы цауты фӕдыл. 2000 азы августы мӕйы фыццаг бонтӕ хицӕн кодтой уӕлдай ӕндыгъддӕр кӕй уыдысты, уымӕй. Фӕстаг цалдӕр азы растдӕр уыцы бонты Ирыстоны ӕмбӕрстой, Гуырдзыстон та ногӕй кӕй бафӕлвардзӕн ӕрбабырсын ӕмӕ та Гуырдзыстоны ӕфсад нӕ паддзахадон арӕныл кӕй ӕрбахиздзӕн. Августы фыццаг бонтӕй Хуссар Ирыстоны хъӕутӕм ӕрвылбон дӕр ӕхстой Гуырдзыстоны тыхон структурӕты позицитӕй ӕмӕ уыцы ӕхстыты фӕстиуӕгӕн мардысты сабыр цӕрӕг адӕм. Фӕндзӕм августы Гуырдзыстоны ӕхста Цхинвалы цӕгат-скӕсӕнырдыгӕй хайы сабыр цӕрӕг адӕмы. Уыцы бон ма мидхъуыддӕгты министрады радгӕсон хаймӕ фехъусын чындӕуыд республикон рынчындоны медиктӕ хсыны фӕдыл дӕр. Цхинвалы цӕгат-скӕсӕнырдыгӕй фарси Суадон ӕмӕ доны блокадӕйы фӕстиуӕгӕн уырдӕм дон хӕссынмӕ фӕцӕуынц горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ. 11 сахатмӕ ӕввахс Суадонмӕ ныххӕццӕ рынчындоны кусджытӕй цалдӕр медицинон хойы дӕр ӕмӕ сӕ хейты хъӕрдыгӕй ӕхсын райдыдтой. Хорз уыд ӕмӕ сылгоймӕгтӕй ничи фӕцӕф, фехъусын кодтой мидхъуыддӕгты министрады. Уыцы изӕр ма Гуырдзыстон дыууӕ хатты ӕхста Республикӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органты позицитӕ дӕр. Сахаты мидӕг ӕхст цыд куыд гранатометтӕй, афтӕ ӕндӕр ӕхсӕнгӕрзтӕй дӕр. Ӕхст райдыдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны къухдариӕгады бын рӕстӕгмӕ цы хъӕутӕ нӕй, уыцы гуырдзиаг хъӕу Нулӕй. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй дзуаппон ӕхст нӕ райдыдта, фехъусын кодтой радгӕсон хайы. Уыцы бон 16 азы размӕ Цхинвалы ныгӕдтой Бестауты Гарикы 38-аздзыд барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕг Присы хъӕуы фӕмард фыццӕгӕм августы снайперы нӕмыгӕй. Августы фыццаг бонты ма республикӕйы райдыдта сывӕллӕтты эвакуаци дӕр. Хуссар Ирыстонӕн ӕддӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд иу минӕй фылдӕр сывӕллон ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Плитьяна Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дзӕнӕттаг хӕстон Гӕбӕраты Вадимӕн абон байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Фӕйнӕг сӕвӕрдтой ӕфсӕддон цы хӕдзары цард, уый сисыл. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы райдианӕй фӕстӕмӕ Гӕбӕраты Вадим службӕ кодта раззаг рӕнхъыты. Ӕхсар, хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай тохы тыххӕй Гӕбӕраты Вадим хорзӕхджын ӕрцыд Ӕхсардзинады орденӕй. Цхинвалы мемориалон фӕйнӕг бакодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Вадимы рухс ном арынӕн. Мысӕн фӕйнӕг конд ӕрцыд цы хӕдзары цард, уый сисыл. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ном арынмӕ ӕрбацыдысты министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты уӕнгтӕ, йӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмхӕстонтӕ. Йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, уый хӕдзары къулыл дӕр уӕд ӕмӕ уынгты дӕр уӕд ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдыл лӕууа ӕмӕ цӕвиттон ӕвдисӕной адӕймаг а дунейы хуымӕтӕджы кӕй нӕ фӕзыны, а дунейы чи фӕзыны, уымӕн Хуыцауырдыгӕй йӕ разы хӕсгонд лӕвӕрд ӕрцӕуы, цӕмӕй йӕ фӕд ныууадза хорз хъуыддаджы. Гӕбӕраты Вадимы хӕстон фӕндаг райдыдта 2010 азы. Уӕд контракт бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрадимӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы райдианӕй Вадим уыд раззаг хайы. 2004 азы фӕцис уӕззау цӕф ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд сӕрибаргонд. Бирӕ рӕстӕг йӕ бон нӕ уыд йӕхи бааууон кӕнын ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕндон рахаста фӕстӕмӕ аздӕхын. Барвӕндонӕй бацыд развӕдсгарӕн батальон «Алани»-мӕ. Вадимы хуызӕн хъайтардзинад, Вадимы хуызӕн лӕгдзинад сӕ кӕстӕртыл цы бафта ӕмӕ сын цӕвиттонӕн цы бафта ӕмӕ уыцы цӕвиттон хӕсты нӕ, фӕлӕ хорз хъуыддӕгты цы парахат кӕной, уыцы арфӕ уӕ уӕд. Гӕбӕраты Вадим фӕмард 2005 азы доныстӕм октябры. Йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ Запорожьейы областы поселок Мирное. Йе хсардзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай архайды ӕруаджы Гӕбӕраты Вадим хорзӕхджын ӕрцыд Ӕхсардзинады орденӕй. Номарӕн митинджы хайадисджытӕ тӕфӕрфӕс ракодтой хъайтары бинонтӕн, банысан ын кодтой йе стыр патриотизм ӕмӕ йӕ ардхӕрдыл ӕнувыд кӕй уыд. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарон управленийы профилактикон мадзӕлттӕ уадзынӕн республикӕйы районты сифтонг кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй. Хостӕ сты хӕдзарадон цӕрӕгойты тӕссаг хӕцгӕ низтӕй бахъахъхъӕнынӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Алина Елфимова. Хъӕууон хӕдзарады ветеринарон службӕйы управлени районты сифтонг кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕй. Сӕ нысан у планон профилактикон мадзӕлттӕ уадзын. Районы ветеринарон службӕтӕ райстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕ хӕдзарон цӕрӕгойты мыггӕгты тӕссаг инфекцион низтӕй бахизыны тыххӕй. Се хсӕн хъӕддаг низ, ящур, пастереллез ӕмӕ ӕндӕртӕ. Специалисттӕ ма райстой туберкулин, уымӕй спайда кӕндзысты диагностикон архӕйдтыты. Акциятӕ балхӕнӕм хицауады хсарадты уыцы фӕрӕзтӕй. Мӕ Уидти ӕмӕ сӕ куы балхӕна, уӕд сӕ распределять кӕнӕм районты ветеринарон службӕтӕм, алы районы дӕр нын ветеринарон службӕтӕ ӕмӕ сӕ уыдонӕн радтам. Цӕмӕй фосӕн вакцинӕтӕ саразой ӕмӕ уже ӕдасӕй хӕрӕм сыдизо хӕцынджы горӕтмӕ сыхсыр. Уидти ӕмӕ Минсельхоз балхӕдта вакцинӕтӕ, кӕдон хъӕуы пырх кӕнын хъӕугӕрӕтты, цӕмӕй хъӕддаг фос ма ссӕуой хъӕутӕм ма ма фыдбылыз кӕной, ма ӕфгатискал фӕхӕссыдысты, ма чи фӕрынчын уа. Препараттӕ дих кӕнын хъуыддаджы уӕлдай стырдӕр хъусдард здӕхт ӕрцыд се фснайыны уавӕртӕм. Службӕтӕм алкӕмӕдӕр ис холодильниктӕ, кӕдон нывӕрынц ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ температурой режим дӕр соблюдать кӕнынц. Ис сӕм термочемоданчиктӕ, кӕдон ныппарынц ихт нӕм исеттӕ, мӕнӕ кӕй кой ракодтон, для диких плотоядных бешенства. Уыдон сӕм нӕма нӕ радтам, уый тыххӕй ӕмӕ алкӕмӕ сӕ нӕй морозильниктӕ ӕмӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн та гыццыл сӕсты ӕмӕ астӕккӕ сты Минсельхозы склады морозилкӕйы. Фӕлӕ мӕнӕ фӕззӕгы уже афон куы рцӕуа, уӕд асӕуджыстӕм Минсельхоз районный ветслужбӕтӕ ӕмӕ лесхозы кусджытӕ ӕмӕ сӕ иумӕ ныппырх ласдзыстӕм. Куыстуаты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй абоны онг хостӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ районы ветеринарон службӕты хсӕн дих ӕрцыдысты ӕмхуызонӕй. Уый фӕахъаз уыдзӕн афоныл планон вакцинацитӕ скӕнынӕн ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон цӕрӕгойты тӕссаг инфекцитӕй бахизынӕн. Хуриты Дарья, Алина Елфимова, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕхсӕзӕм августы нӕ республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕс. Знауыры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 11. Дзауы районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 21. Къуайсайы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 18. Ленингоры районы бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 22. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 22. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.